Атаңдың байлығы төшкән қырау тик, егеңдең айлығы ялған буяу тик. Ә бұл һаваланма дигән һүз нимәне аңлата ул? Мин белмәйем, Гөлдәр апай, үзең аңлата әле. Һаваланма ул атаңдың байлыгы менән мактанма дигәнде аңлата. Тагы бер тапкыр миңа һөйләп күрһәт әле. Һаваланма атаңдың байлығына, олыланма егеңдең айлығына. Атаңдың байлығы төшкән қырау тик, егеңдең айлығы ялған буяу тик. Гөлдәр апай, ә һин үзең нинди шигырь ятланың? Аттың ниһен мактайһың? Әйдә һөйләп күрһәт әле. Аттың ниһен мактайһың? Бәйгеләрдә сапмаган, дөянең ниһен мактайһың? Алып ергә бармаган, әдәмдең ниһен мактайһың? Яхшы ягы калмаган, дөньяның ниһен мактайһың? Рыз, бәхет кунмаган, хакимдың ниһен мактайһың? Явыз йырын йырлаган, егеттең ниһен мактайһың? Илде дошман зарлаган. Хатындың ниһен мактайһың? Кагып түшәк һалмаган. Баланың ниһен мактайһың? Атаның телен алмаган. Муланың ниһен мактайһың? Үле менән теренең барын бердәй ялмаган. Кыштың тәүге ак бурандары өйрелгән мизгелдә Миякә районында Акмулла көндәре үтә. Миякә ерендә башкорт халкының күренекле улы, шагыйрь мәгърифәтсе, сәсәнебез, бөтә төрки халыкларга билдәле акыл яһе булып торган бөек улы Мифтахетдин Акмулланың байрамына йыелдык. Бынан 100 ел элек кенә 20нче буаттың баштарында һәр башкорт аймагы, һәр башкорт төбәге үзенең сәсәндәре менән дан тоткан. Йыеннарда әйтештәр, хамаклаулар, кыбайыр әйтүләр гадәти күренеш булган. Сәсәнлек ул зирәклек, акыл һәм рухи камиллыктың сагылышы. Бөек шагыйрь якташым, кайда Акмулланың туган ере дип һиннән сорардар. Һин горур басып җавап бирә бел, минем якташым бөек шагыйрь ул, белемлеккә әйдәп торган. Шуңа күрә лә белем алабыз, дәртләнеп басып алга барабыз. Яктырып тора безнең барыр юл, шагыйрь үзенә һәр сак тугры бул. Апай, нисек язган микән Акмулла шигырьләрен? Ул шул хәтле матур язган, ул бигрәк укмышлы булган. Әлбәттә, Гөлсәсәкне, ә һин үзең нимә әзерләнең? Әйдә һинне тыңлап алайым әле. Димемдең дан улына, меңемдең хан улына, бөек башкорт улына, Моңдупа курайына, харна укыган мин бүген, харна укыган мин бүген. Туктале Гөлсәсәк, ә бына харна дигән һүз нимә була ул? Мин үзем дә белмәйем бит. Ападан сорарга кирәк. Күрүдә бар инде ул бар. Менә таптым. Харнау, хармак рәвешендәге еңел көйләп әйтү. Гөлсәсәк, һиннән жюри һораһалар, һин булай дип җавап бирерһең. Тукта, безгә күсмә мәгънәһе киләдер. Нидер өйрәтеп, тукыл һөйләү. Шулай шул. Миякә районының халкы үзләренең данлы якташы Мифтахетдин Акмулланы дурлап, район үдәге Кыргыз Миякәлә һәм Акмулланың туган авылы Тукханбайда, Сафар авылында һәр ел һайын шигырь, сәсән һүз кисәләренә йыела.
баш каланан, төрле тарафтардан килгән язучылар, галимдәр, үз осталары халык алдында майдан тота. Акмулла сәхнәһенә шагыйрьләр Салават Әбүзәр, Әсхәл Әхмәтхужа, Рәшид Шәкүр күтәрелә. Үз әйтүдең бәсе бөтеп бара. Акакалдар телле көйе телһез. Яшәй торгас тыйып телебезде, торып калуыбыз бар бит илһез. Пушкин әйткән телһез башкортны без, талана ил, телде тешләгәнбез. Авыз асып бер һүз әйтә алмайбыз, нимә булган, нимә эшләгәнбез. Тәүге һүзде Ходай әйткән тидәр, дөньяга сыйыр булган шул бер һүздән. Талган ил, рәнҗетелгән халык, эй уландар, бер һүз көтәһездән. Заманында батыршалар әйткән, салаваттар әйткән һәм каһамдар. Әйт шундай һүз, осқын сәсрәп торһын. Ул һүзеңдән уттар кабынһындар. Сәсәндәрдән без шундай утлы һүз көтәбез. Акмулла әбиян ягында күп йөрөгән. Оның бұта болған шигырьләре халыктың телендә, халыктың күңелендә. Башкортстанның Республика халык иҗады үҙәге янында Урал Батыр дип исемләнгән Сәсәндәр мәктәбе асылды. Башкорт сәсәндәре традицияларын тергеҙеүселәр араһында мәктәп уҡыусылары ла, оло йәштәге замандаштарыбыҙ да бар. Акмулланың ижадын өйрәнеүсе, таратыусы, әҙиптәр, артисттар, рәссамдар һәм галимдар Миәкә халҡының ихлас рәхмәтенә лайыҡ була. Уларға һәр йыл һайын район хакимиәте Акмулла исемендәге премия бирә килә. Күктә йондоҙҙар емелдәй, шағирҙар йондоҙҙары, ҡара төндө нурландырып, яҡтырып тороуҙары. Йондоҙҡайҙар араһында иң яҡтыһы була. Иң яҡтыһы ниндәй йондоҙ, беләһегеҙме? Акмулла. Уның бер хыялы булған, уҡырға һәм уҡырға, наданлыҡтан, аңғыра айыуҙан ҡурҡҡан кеүек ҡурҡырға. Беҙ уның васыятын үтәрбеҙ тимен 5-кә. Шуға күрә егелдек беҙ бөгөндән үк ҙур эшкә. Афарин! Мифтахетдин Акмулла, башҡорттарым уҡыу кәрәк. Башҡорттарым уҡыу кәрәк. Уҡыу кәрәк. Арабыҙҙа наҙандар күп, уҡыу һирәк. Аңғыра айыуҙан, Уралдағы ҡурҡҡандар. Эй туғандар, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Кем беренче урыннан алганын Фирүзә апаның үзе әйтте. Әле генә миңа шылтыратты, котларга куштылар, инде.
телендә, аят кеүек теләктәре ил күңелендә. Акмулланың байрамына рәхим итегез, байрам котын бөтә илгә алып китегез. Башкортостанда Акмулланың шигырьләрен һөйләгән укучы балаларның республика конкурсы иң тәүдә Миякә районында 2006 елда үтте. Республика халык иҗады үҙәгендә Акмулла исемен йөрөткән Башкорт дәүләт педагогия университетында махсус курслар асылып, Башкортостанда 80лек мәктәбе даими эшләй башлауы хакында игълан ителде. Бүген Акмулланың нәсихәттәре айрыуса әһәмиятле яңгырай. Havalanma atamdın baylığına, ululanma yiğidimdin aylığına. Atamdın baylığı düşken kırav ki, yiğidimdin aylığı yalgan bulav ki. Aklımdan bir şey de var mı?